Buenas tardes, pasajeros. Parece que tenemos overbooking, así que necesitamos voluntarios que cedan sus asientos. Yo me ofrezco como voluntario. Wow, nunca había visto a alguien tan feliz por hacer esto, pero bueno, aquí tienes tu cupón de $200. Nada de eso, yo quiero el dinero en efectivo. Ah, con que conoces las reglas, ¿eh? Bueno, te daremos tu dinero en efectivo y te pasaremos tu vuelo a pasado mañana. También, quiero volar en primera clase y en un hotel con desayuno incluido. Bueno, ¿y qué más quiere el señor? $1,800 de compensación. Vaya que sabes negociar, pero ¿dónde aprendiste todo esto? Lo sé porque sigo a Ángel Ochoa en sus redes sociales. Él me enseña a cómo cuidar mi dinero.